Республикӕйы фӕстаг ӕхсӕз мӕймӕ фӕкъаддӕр куыстадон хъомысы индекс. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег республикӕйы хицауады ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕбӕрӕг згъӕр куыст кӕнӕн ӕмӕ рог промышленностыл. Дыккаг ӕууӕл та завод Электроцинк кӕй сӕхгӕдтой, уый. Томайты Хъазыбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивын хъӕуы. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы хъӕууон хӕдзарады къабаз. 2010 азы фыццаг ӕмбисмӕ стурвосы нымӕц сырӕзт 4%. Ӕмткӕй райсгӕйӕ у 35. Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр лыстӕг фосы нымӕц. Уыимӕ ма республикӕйы куыст чи агуры, уыдоны нымӕц дӕр фӕкъаддӕр. Ныртӕккӕ сты 7000 адӕймаджы. Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ сты 500 къаддӕр. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, афӕдзы фыццаг азы экономикӕйы къабаз рӕзы. Министрӕн бабар кодта, цӕмӕй фылдӕр ӕргом раздахой промышленностьмӕ. Сохраняется отрицательная динамика по индексу промышленного производства. И наша задача от констатации фактов перейти к глубокому анализу и, самое главное, выработке мер, реальных мер, которые будут стимулировать промышленный рост. От этого зависит решение многих вопросов, в том числе решение проблемы занятости, большее наполнение бюджета. И здесь нужна такая более вдумчивая работа и Министерства экономического развития, и профильных министерств. Республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уагдон ӕнтыстджынӕй архайы цӕрджытӕн куысты бынӕттӕ ссарыныл. Афтӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битаты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ацы аз Цӕгат Ирыстоны районты аразынц куыстдӕттыны армукъатӕ. Сӕ сӕйраг нысан республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр хъӕугӕ уавӕртӕ саразын цӕрынмӕ. Армукъа ахӕсдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Фыццаг уыд Алагиры районы, дыууын ӕртыккӕгӕм августы. Уым куыстуӕттӕм разынд 31 бынаты. Платы Альбина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй афӕдзы дыккаг хайы хъуыддаг ӕвзӕрырдӕм нӕ аивдзӕн. Аналогичная работа будет. Ахӕм мадзал дарддӕр сараздзыстӕм Мӕздӕджы районы. Уым куысты бынӕтты армукъа уыдзӕн иуӕндӕсӕм сентябры. Куыстуӕтты разамонджытӕм сидын, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ се ргом раздахой. Уыимӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй цӕрджытӕ дӕр ацы мадзалы бацархайой. Ахӕм хуызы сын фадат уыдзӕн ног куысты бынӕттӕ ссарынӕн, кӕнӕ та ног бынатмӕ раивынӕн.